Ydyn ni yma heddiw gyda Mr T Meirion Hughes, golygydd Cornel Gymraeg Caernarfon Online. Meirion, dwi'n deall fod ti wedi derbyn e-bost yn ddiweddar gan disgynydd i rwy'n enwog iawn a fy'n byw yn Caernarfon yn ystod cyfnod Frenhines Victoria. Gan wraig o dramor, Mrs Bronwyn Austin, a wedyn o'r wyrest i Henry Rumsey Turner, brawd i Sir Llewelyn Turner. A wedd gymaint o arwr gan bobl Gaernarfon yn ei ddydd. Bu'n faer y dre am 1 mlynedd ar 10 a hefyd yn ddirprwy Gwmstebol y Castell am 10 mlynedd ar 20. Ymfudodd ei frawd Henry Rumsey Turner i Awstralia yn 1850. O sut daeth Bronwyn Austin mewn cysylltiad â chi? Wel, roedd hi wedi anfon e-bost i Keith Morris, gwefan Meistr Caernarfon Traders, yn holi am wybodaeth am ei hen ewyrth. A soniodd Keith wrthi mod i wedi gwneud gwaith ymchwil arno, a pan oeddwn i yn sgwennu llyfr, wel, ryw lyfryn bach, ar yr epidemig ar y colera yng Nghaernarfon yn 1866. A beth oedd hi eisiau gwybod gen i ti, Meirion? Wel, bwrdwn ni ymholi at ti oedd. Oedd eisiau ceisio prynu copi o'r biwgraffiad Memories of Llewelyn Turner gan J.E. Vincent, mab i cyfaill enwog Llewelyn Turner a parch James Crawley Vincent, vicar Llanbeblig, yn 1862 hyd at 1869 pan fydd farw yn anhymig iawn. Bu y ddau yn cydweithio'n ddiwyd iawn a ceisio cael yr epidemig o dan reolaeth. A wedi ti ddeud rhywbeth wrth Bronwyn Austin am y bwriad i godi plac cof am Sir Llewelyn Turner? O, do, fe. Somiais fod y Gymdeithas Unesig, 2 blynedd yn ôl, wedi prynu plac efydd yn costio 1,700 o bunna, gyda'r bwriad o osod mewn man amlwg yn y dre. Cadeirydd y Gymdeithas bryd hynny, Mr Glyn Evans a minnau ac ytunodd ar eiriad y plac. A fi a gafodd y fraint o'i gyfieithu i Gymraeg, fel y byddai'r plac yn gwbl ddwyieithog. Cwestiwn mae pobl yn gofyn, Meirion, gyda hyn ydy mae'r plac mewn ers rhyw 4 mlynedd, ond pam wedi cael ei osod yn rhywle bellach? Wel, hanes trist ydy hwnnw. Oedd neb fwy na Llywelyn i sicrhau bod Castell Caernarfon yn cael ei atgyweirio i fyny i safon. Mae hynny pan oedd o, wrth gwrs, yn dirprwy Gwmstebol y Castell. Gwariwyd yn helaeth ar yr adeilad, hanesyddol hwn wrth gwrs a does wybod y faint o arian a ddaeth o boced Sir Llewelyn ei hun. Roedd y Gymdeithas Unesig wedi bwriadu'r plac gael ei roi ar garreg fawr o Chwarel y Penrhyn yn Bethesda. A'i gosod ar y rhan gwyrdd hwnnw sydd ger Tŵr y Cloch y Bell Tower a gar gornol y maes. Ond gwrthod yn bendant a wnaeth y cadw. Gresyn am hynny, gan mai na fydda castell yn y cyflwr gwych yma o heddiw, ond i bai am y gwaith aruthrol a wnaed o dan arolygaeth Sir Llewelyn Turner. Gofynnwyd wedyn i'r ymddiriedolaeth yr harbwr am ganiatad i osod y garreg a'r plac ger swyddfa'r harbwr. Ond gwrthodwyd y cais, a hynny i Sir Llewelyn fod yn aelod ac yn cyn-gadeirydd o'r ymddiriedolaeth am ddegawda lawer.
ti felly yn falch iawn o ddeall bod y plac yn mynd i gael ei osod yn lle amlwg ar y maes rhyw dro y blwyddyn nesaf yma? Wel, ydw siŵr. Ond yn gofidio, a bydd hynny 5 mlynedd ar ôl y canrwyddiant marw Sir Llywelyn Turner. O ystyried mae Sir Llywelyn a fy'n bennaf cyfrifol am gael cronfa ddŵr newydd i'r dre yn 1867. Addas ydy'r plac gael ei osod ar y maes fel ffwntan newydd. Wel, cwestiwn felly i un o'r ffameirion ydy, pwy yn dy farn di, ti'n meddwl bod yn rhaid y plac yn ei le? Neb o cadw beth bynnag, na'r ymddiredolaeth yr harbwr waith. Fe hoffwn ni weld disgynydd o'r teulu yn cael y fraint. Meirion, diolch yn fawr iawn ti.